Se hi lava ku ku byela I namuntlha want to tell you today, ku leswi with this one, leswi this one, i ritiho ra Xikwembu. it's a finger of God. Leswi i ritiho ra This is a Xikwembu. finger of God. Leswi i ritiho ra This Xikwembu. is a finger of God. Loko ritiho ra Xikwembu The finger of play God. something soft. Loko ritiho ra The Xikwembu finger of God ri kota ku voniwa na hi xingomatanda. is seen by the witch. Wena ke And what about you? a wu ri voni ritiho lera Xikwembu I na? see this finger of God. Ve ri leswi i ritiho ra He Xikwembu. said, this is a finger of God. Restoration leyi Ku vuyiseriwa hi lava ku yi hi tirhela. has to work for us. Vana lava za va ku leswi i ritiho ra Xikwembu. This is the finger of God. Hi lava ku ri hi tirhela ritiho ra Xikwembu. The finger of God. Halleluya! Swa endleka eka lembe leri hi vito ra Yesu. A hi ngo ritiho ra Xikwembu ri ya ku tirheni. Laha u tirhelaka kona ku ya tirha ritiho ra Xikwembu. A swi na mhaka ku ati yi tshamise ku yini. Hi ta yima hi ku leswi i ritiho ra Xikwembu. Loko va ku vona ku dirayivha va byeli ku i ritiho ra Xikwembu. Loko va ku vona u hetisa tidyondzo ta wena va byeli ku i ritiho ra Xikwembu. Hoxina ritiho ra Xikwembu ri ta endla ku u tlhelela vukatini bya wena. Hi ritiho ra Xikwembu lava nga ku susa ntirhweni u vuyela entirhweni wa wena, u vuyela ka position ya wena. Hi ritiho ra Xikwembu tin'anga ti ku leswi i ritiho ra Xikwembu. U ta promotiwa u ri hava maphepha ma kona u ku leswi i ritiho ra Xikwembu. Hoxina va kona vanhu exikarhi ka hina laha va tirha ritiho ra Xikwembu evuton'wini bya wena. I ritiho ra Xikwembu yindlu leyi u nga ta yi maka loko yi hela yi langusi u ku leswi i ritiho ra Xikwembu. I ritiho ra Xikwembu ri ku risiva na ni ri nexe ku nga ri na papa ri nga kwihi. Namuntlha madokodela, namuntlha mathicara, leswi i ritiho ra Xikwembu. Hi la ku vona ritiho ri tirha. A ni vulavuli hi voko, a ni vulavuli hi voko. Ri nga xa loko no vulavula hi voko ra Xikwembu ri vulavula hi ritiho ntsena. Vana lava ta vona ritiho ra Xikwembu ri ku biyelela. Somebody shout God's finger. Un'wana a ngo ritiho ra Xikwembu, a ngo ritiho ra Xikwembu, a ngo ritiho ra Xikwembu. Lava rhiyaka khamo wu ta phasa vona, lava celaka khele wu ta wela vona, ku pfuluteka ribye ri ta pyanya vona. Hayi Pastor Mashava, ritiho ra Xikwembu, munwe wa Mudzimu, munwe wa Mudzimu, ritiho ra Xikwembu ra tirha na le vuton'wini bya wena. Hoxina ritiho ra Xikwembu va tshikalaka lava a va yimi ndleleni ya wena. Hi ritiho ra Xikwembu ndzi vona ntsumi ya hosi Xikwembu yi ba vana lava wena va nghena exinyamini va tsutsuma va ri karhi va rhetarheta. Hi ritiho ra Xikwembu ra tirha ritiho ra Xikwembu. Ku na ritiho ra Xikwembu. Xiyimo xa wena a xo lava ritiho xi kota ku lungha eka restoration. A ku nga tirhi voko, ku to tirha ritiho ntsena. Swa wena swi hundzuluka, ku to tirha ritiho ntsena. Swa wena swi endla, ku to tirha ritiho ntsena. Hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu, hi nga swayipa tidokumente entirhweni. Ritiho ra Xikwembu ri ta veka signature, ri ta ku sayinela. Ngati ya Yesu yi vulavula ku tlula ngati ya Abele. A yi ku vulavuleli na vana va wena, a yi ku vulavuleli na ndyangu wa wena, a yi ku vulavuleli. A ndzi ri ku kereke yi kona xikarhi ka hina laha. Tin'anga ti ku leswi We say this i one. ritiho ra Xikwembu. It's a finger of God. Mhala i xilo xitsongo. That's it, small things. Mara tin'anga But the musicians ti ti ya vona ku ri singita lerikulu. can see the big miracle. Xikwembu xi ta ku endlela singita leritsongo The small miracle. leri nga ta ninginisa misava hinkwayo, leri nga ta ninginisa misava hinkwayo. Shake the whole earth. Varhangi va le mahlweni va ta